Sekwengezwe umkhumbi ogqize ngemjotshantaba yombayimbayi emgodleni wezikhali zombutho wasemanzini kuleli. Umkhumbi SAS King U-Shaka Zulu ukwazi ukumelana nezimo ezinhlobonhlobo, kanti-ke wethiwe ngelembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha inkosi U-Shaka kaSenzangakhona. Lo mkhumbi wakhelwe eKapa, kanti-ke umsebenzi wokwakha udle imali elinganiselwe amabhiliyoni amabili amarandi. Ungowesibili-ke kwemithathu ethiwe ngamaqhawa kuleli. Owokuqala i-SAS King Sekhukhune, kanti-ke kuzolandela i-SAS Adam Cook owayengumholi-ke wesizwe samaGrigwa. Umbutho-ke wamatilosi kuleli uthi akusiwo wonke-ke umuntu okungethiwa ngaye lemkhumbi. King U-Shaka Zulu is one of the great warriors that has actually fought for the independence of this country against colonization. Kanti-ke inkonyama yamaZulu Isilo U-Misuzulu kaZwelithini umemezele ngokusemthethweni ukwethiwa kwalo mkhumbi. On behalf of the government of South Africa, today I officially name this vessel the SAS King U-Shaka Zulu vessel. Amabutho awamukele ngehubo lomkhumbi. Ngithi sonke esikhona nababekhona nabayawubakhona, lolu suku kofanele kube usuku olungakhohlakali emlandweni. Umkhumbi SAS King U-Shaka Zulu uzosebenza ukuzulazula olwandle, umise uphinde uhlole imikhumbi ebukeka isolisa, bese-ke uqapha ngelokhozi ukuthi akungeni zelelesi zasolwandle kuleli. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 ozilethelwa i-Newsroom Africa, nginguNtando Mnyandu eThekwini.